i Idzi. A mae'n fynydd o gic gan y golwr. A mae di bwnsio. O, dros ben Chris Muller! A chredwch chi beth, mae golwr yr hen air wedi rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Y gôl gyntaf yn uwch gynghrair Cymru yn 2019. A welwch chi ddim gôl ryfeddach y flwyddyn yma. Buckley'n troi na. Mae'n heibio 2, heibio 3, ergydd gan Buckley! Yn ei ymangosiad cyntaf i Prestatyn. Gôl wych ar ddiwedd y 90. O, fydd hi'n gôl sbesial i Oli Buckley. Roberts yn ymosod, a mae'n drosedd o'r tu ôl gan Weaver. Mae'r chwarae mynd yn ei flaen. Fletcher yn dawnsio heibio'r amddiffynwyr, heibio'r golwr i gefn y rhwyd ac yn dyblu mantais y Drenewydd. Gôl hyfryd gan Alex Fletcher. Dyfarnwr chwarae rheol fantais, dwi'n credu, a Fletcher yn gwneud y gweddill i gyd ei hun. Gwych ganddo fo. Kieran Lewis yn croesi tuag at Aiden O'Kelly. Dyna chi gôl gan Aiden O'Kelly, roi Caerfyrddin ar y blaen. Y groesiad yn hofran O'Kelly yn ei gwylio i'r holl ffordd. O, arbennig. Hewitt i lawr cae, mae Mills Evans yno. Mae'n sytho i Ritchie Foulkes! A mae'r Fflint yn gyfartal am gôl arbennig gan Ritchie Foulkes i gefn at y gôl, a mi nath o'n wych i godi dros y golwr, dim gobaith i Jones. William Evans, nawr te, Toby Jones, mi oedd i fod yn dawel hyd yn hyn. Toby Jones, ergyd wych! Ergyd gwbl wych! Edrych ar ei droed chwith, ar ei droed cryfa. Edrych sef yn siapio i gorff. Just i neud siŵr bod y pŵer wedi fynd syth trwy gorff o a chwipio i gornel y rwydd.